Lawm um a. Makpa khawm hung tlung ta. आज हम लोग प्रोग्राम शुरू हो गया। अच्छा, आपको रोक भी नहीं सकता। एक और भाई प्रोग्राम शुरू करिए बोल के, अगर आप देरी होने का वजह से हम लोग शुरू किया है, माफी है। Tuhin hun hawngna ṭawngṭaitu ding Pu L Varte hang ko ve. Le, tam tak ka nei a, ka ki le hun a um ko a. Ṭawngṭaina nei che. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le vawisun ni chena malsawmna tam tak le ṭhuoitu, hming inpakin vawisun hi lawmthu kan hril che. Hi kan unaupa, ka ruolpa, Pu Sumlal, hieng lai rama hungin sinhai ngai tak takin kan lo inthawk a. Amiruokchu hun hi an sinhai inthawkin a ta dinga thalem ngei a tirin lang naw sin khawm nangin hi zinga mal i sawm a. Mi neinunghaiin an inthawk phak ding chauha kan inngai. Tu le tehai ko khawma ruoi hei ṭhe dam. Chu baka chun ruolṭhahai le a bik takin hmeithaihai ko khawma hi laia ruoi hei ṭhe ropui ka ti a, kei khawmin ka thaw phak naw a. Hienga malsawmna petu nang i ni ti kan hriet, i kuoma tharin lawmthu kan hril che. Vawisun hin hi program hi a bul kan hei ṭan mek a. Nangin mi ṭhangpui la, program hi tluong taka kan thaw theina dingin le vawisun ni haia kan inpawlna ding, kan meeting khela kan fak khawmna ding dam a rengin i kuta mi kawl pek la, nangin mi veng hima mi umpui tlat dingin i kuta inhlanin chuong chu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Tuhai ka hmu kim angin a um ta a. Dang khawm an la pieng pei chun, hmasahai khan, hmasahai kha a lo lawm a ni la. Ei thaw thei ta tiem hieng hi, ei dam lai lai ka ti a. Chun a bik takin Mayor hai nupa kara iemani chen kum nga bo hnung khawm khan nau la hmu naw a. A lei khan a tawpa Pathienin nau a hung pek a. Khan chu a lung a awi ta a kei. A lei khan hi program hi siem ei tiu tina lungril a um a, hung siem a ni a. Chun siem el chau ni loin, sawl le ruolhai ko ei ta, a mi lawmpui dingin tiin an hung a, lawm bek bek el. Chu baka mi lawmpuitu ding ei thaihai a ti bawk a, an hung a ni khawm lawm a um. Chun Hnam khawvenghai, fiela umhai, laikunghai le zawlhai hi renga hi laia buoi hang fak thei ding a ni lei hin lawm um ka ti a. Fa reng reng inla tina san khawm a ni tho a nih. Thil sawt naw a ni a, ka san a nih. Ka tuhai hi ka chawimawi theina dingin tienlai khan ka la hriet zing. Vawk an that a, chu taka chun ka pihai khan pat sum an min bun tir a nih ti. Chu chu tuhai chawimawina ni a lawm de aw ka ta. Vawisun hin keini khawm, keini pa Parkung le kan tuhai hi an kut a pat sum kan thit ding a nih, chu chu kan chawimawina langna a nih. A sei pai, a sei. Kan tuhai kan chawimawina, kan inentirna ni kha. Ka hun ka zo. Kal hi. Tuta thil thaw, a thil thaw kha, in nei pan, a tuhai chawimawina ropui tak. In hma lai khan, tu lai thangthar chu ei hriet ta naw a. Puhai hin kut an min bun tir a. A hmawra aieng an nau sen a. Kut chal ruol ruol, kut pui ruol ruol hi kut. Vawk hen mi that pek a. Pat hen min bun tir hlak a na. Ei pi le pu dan hai hi ei maksan ta, vawisun hin Pu Sumlalin pi le pu dan a hung thaw hi, a hung suklang nawk chu ropui ti khawp el a, inngaina nasa tak a nih ti hei chu ni sien la. Awle, ei program dungzui fe pei ta. Tuhai ṭawngṭai pekna Pastor Lalkhawmawi ama hun la dingin ko ei. Min zo kha remchang naw ding leiin, hung tiem lang hmasa nga ta an hming hai. Vawisuna malsawmna ei hung pek ding le ei ṭawngṭai pek ding hai hming hi hieng hai hi an nih. Sovio, Elder Ngon, ma, Elian Fairhem, Srijan Abednego, Sylvia D. Darngon, hieng hai an ṭawngṭai pek ding chu. Le. Hallelujah, Lalpa ropui thienghlim. Nangin chi le kuong mi siem pek a. Chi inthla dinga malsawmna in khum angin, chi hai hung thla peiin kan pi le kan pu inthawkin, chuonghai zar chun Lalpa i kuoma lawmthu hril thei dinga kan hringna i hla sei le hmin pa kan lawmthu kan hril che a nih. Hi vawisun hi Lalpa kan lawm bek bek a nih ti hi, hi fe khawmtuhaiin kan hrietin kan hmu a. A bik takin Lalpa kan fe khawmna san hi lai hi kan pu, kan pa, kan u Dominic Sumlal chun a tuhai a dam hun laia a hmu kim le a hmu pohai chunga lawmthu hril dinga, i kuoma lawmthu hril dinga, lawmthu hrilpui dinga, a ruol le pai, sung le kuo, a u le nauhai po khawmin hi lai hi kan hung khawm a. Tu Lalpa, a hi a lawmthu hrilna hi kan rengin kan hung khawmna hin kan thei tawkin kan lungril le kan taksa kan hratna po poin lawmthu kan hung hril seng a nih. Chu zar chun Lalpa hi lai hin a tuhai chung hi Lalpa a lawmna malsawmna hi pek dinga kei khawm chanvo hung pek hi Lalpa lawm le ropui ka ti, hmin pa lawmthu hril thar nawk che a nih. An hminghai tarlanga um kha Lalpa, hi naute an la ni a, an hung ṭhang lien pei ding a ni a. An hung ṭhang lien peina hin Lalpa, vawisun ni ang bawka lawmthu hril thei naw dinga an lien che inthawka, an puitling che inthawka, nangman ṭhuoia umpui dingin i Thlaraua ṭhuoi dingin lungsietna ṭhangpui ta kan ngen a nih. Lalpa, anni el ni loa enkawltu nu le pahai khawm mihriem el an nih. Anni khawm i Thlarau le i Thlaraua ṭhuoia, hrietna thiemna varna inthuoma, nangma i thu le hla ang taka enkawl theina, lungril thienghlim inputtir ding le hratna inthuom thar ding lungsiet ṭhangpui kan ngen che a nih. Lalpa, hi naupanghai khawm hi an inchukna ding kawnga dam, an la inchuk pei ding, an la hung hriet pei ding, an la hung ṭhang pei ding na chunghai khawm chu Lalpa, dam nawna dam, a nawl hrisel nawna kawnga dam, iengkima Lalpa nangman an hma ṭhuoi dingin le umpui dingin Thlaraua chenchil tlat ding lungsiet ṭhangpui kan ngen che a nih. Mihai ta dinga malsawmna inchanga, mihai ta dinga nu le pa ditum tak an hung ni pei theina dinga Lalpa nangman ṭhuoi dingin lungsiet ṭhangpui kan ngen che a nih. An hringnun lamtluong Lalpa nangman ṭhuoi la, an hringnun lamtluong Lalpa dit ang taka kal an pen theina dinga ṭhuoi ding le umpui ding lungsiet ṭhangpui kan ngen pek a nih. Hi an hringnun hin Lalpa nangman iengkim an chunga nisa anga var zing dingin lungsiet ṭhangpuina malsawmna Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu ropui kan ngen kan hung hlan che. Amen. Malzai dingin nunghak Caroline a mawl ang ko ei ta tu dawda a hung sak deu tara nunghak Sungi Sungte ni raw se. Lawmthu hrilna le vawisuna hi hun ka u Sumlal, hienga sungkuo insunga malsawmna kan dawngna el ka tih. Zara hienga mipui hieng zat ko khawma, hun hmang thei dinga kan um hi Pathien kuoma lawmthu hrilna dingin hi hla hi ka hung inhlan ding a nih. Khawvel mi an mi thlir a, buoina tinreng mi bawm lai hin, pasie takin an mi hmu, sin khawm an hriet si naw. Sungrila ropuina chang raw se. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। सच्चा जिंदा खुदा, तुझ पर ही भरोसा मेरा। तू है सच्चा जिंदा खुदा, तुझ पर ही भरोसा मेरा। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Nunghak Caroline. Disconnected. Ei lawm khawp el. Chun nunghak Sungi khan lo nghak dek sien la, program lek lek ei ta. Tuhin pek le present hun lang hawng ei ta. Pu Dominic, a inneipan program hung la nawk dingin. Ei keng ta ta. Eng khat. Hmeithaihai po kha hung ngir ro le. Hmeithaihai po. In inleng naw ni, in hla ta, in lam ta lo a. An inleng naw. Nai deu lo tara. Nai deu lo. Kha kha, nakie le ka pu Sumlalin ruoi hre ding a na hi, in bu fakna ding a ni kha. Chun in tieng in hawn nghal thei. Pu, kei pek ding. Pu, pek ding kei. Pathlawi khawm an thei tho na. A mi pek naw ding ti. A mi kalsan ni. Poi lo a. Te bo, in sunga khawm khun a hran liuin thleng nei a ngai. Anni thlengin an mi fak tir nuom ta le. Kha lei khan thleng hi a ṭul a nih. Kha hmesin a ding. E, a ri ṭhat ta e. Kha lei khan, kha lei khan kha kha. Pui fakna zie ding a ni kha. A dang an pek ngai naw ding cheu. Ran na ṭha ta. An zo lai tu ha man min ke me ro ai se ta. A zang sa a man ding. An pek ta ka zo lai. A hmasa takin Elvar te ngir sin la, mi hung lak te. Turn next, Pu Thangtinsu. Tuhin Innocent a zo. Zohmingsang. Zohmingsang le Diamond hung ro le. Innocent a zawl hai an nih. Tuhin Swarup a zawlpa, Baby. Baby is not that ready. Then, Parkung. Parkungin, Pu ka nei sun. Inbuon an um sak nga chun pakhat inbuon a um a, chu sanghawng ka pek nuom a nih. Ta maw. Pu Pastor Lalringmawi. Le, ka hun ka zo. Lawm um taluo. Ama hi a nuom chun zaidam deu a, mi be thei, a nuom chun khau deu a, order hei pe thei a na. Ngaisien naw ding, meithaihai hang ko. A strict khawp el a. Tuhin, nunghak Sungi solo dingin lang ko nawk ei tih. Hmangai che ka duh bik a. Connected. Laibung khom ni lo, hmeithai khom ni lo, zawl le mak khom ni lo lai hin ka hung inṭhung a, kan inhawi ka ti naw khawp el a. A mipuia ṭhang ding chu tiin inchei loin ka hung a, a chu hi tiin min ṭhungtir si lei khan ka ngir el a nih. Hi vawisun Pu Sumlal, Pu Sumlal a kha ei hla mei lama a ni ngei a, an thilthaw hi ropui a. Ana chu pa hlawtling tak hnunga hin nuhmei pakhat kekin do deu a ngir a nih an ti a, sap haiin. Chuleiin chun Pu Sumlal le Pi Parkung kan ti kher ding a nih a. An thilthaw hi ropui a, chun an tuhai lawmna an siem hi hma te pan tawh khan ka lungril tak takin ka lo lawmpui a. Kan ngaituo, kan ngaituo a, ka ṭhung hmuna. Midang khomin tu chu an nei tho, amiruokchu ka lawmpui bik deu hlek a an ni kha. An ni mimal ngainatna lei khom ni tho a ta. Nau nei le tu nei hi an ang naw khawp el a. Sihphir pan a tuhai a dawt ta lo a, a naunu naupang takin, "Pa, kan naupang lai khan hieng hin i mi thaw ngai ṭhak naw," a ta. "I nina i hriet naw maw, ka tu i nih," a ti. A monun, "An nawm pa, i dawt ta lo deu hieng hin chu i dawt suol vong ding a nih," a ti le. "Ka mawphurna chu dawt suol a na, nangni mawphurna a siem ṭhat," a ti veng. Tu chu a chi dang, vawisuna tu an nauhai, nau pasal le nau nuhmeihai an thawk a, tu hmel an hmu hi ka lawmpui tak zet a. Chuleiin chun, a mawi zawng le a program le ka ti ni loin lungril inthuk tak an thawkin ka lawmpui si. Kan tar nuom em le kan ngir kher a nih, ka lawm e. A dang, a thil nem ei um chun, ei hawk a nih. Minute 5 nekin a sei met el ding. Hi Pu Sumlal ka zawlpa. Ka hrietna chu sawt ta ma chu. Churachandpur-a an um lai le ram tina sin a thaw lai ka hriet zing a. Hi Parkung a zarin. Parkung hai hin kan puhai hmun khat an na. A nuhai khom ka hriet a. Chuleiin chun mi hlawtling tak, mi taima tak, mi inpe tak a sin thawna a na invet chil mi a nih ti hi ka hriet a. Churachandpur-a um lai ka hung fiel a. Hmun danga dina suk hluk hiu ta chu. Tieng panga hin kan sawppui dingin ka hung fiel a. An ngirhmun ka en chun kan phalam khawp el a. An nawh. Rawngbawlna ministry-a ka fail ngat ta hi chu a hlawsam a nuom ni ka ta. Vawisun hin a hlawtling zen lang deu deu a, ka lawm khawp el. Chu lai chu hril sa met inla. Sei deu hril ding a um a, ngai nuom khawm ngai nuom in tih. Missionary-a kan suok ding hin English medium sikul hei ṭan ding khan kan suok naw khawp el a. Chu lai chun deirawl pakhat, ani khawm camp an thaw zo chau a na, fel khawp el a, i sawr nuom chun an ta. Kan sunghai kha lo na. A hming hril ka tih, Rosiama Hrangchal. Ka ṭhuoi a, Meitei rama sikul ka nei thaw a, sawr em em. Churachandpur lai um sien chu dara ben pawl an ti ang kha ni si kha. Kan hang sawr pei, kan hang sawr pei a khan, Phaieng hai kan um nawk a, Imphal-a kan um nawk a, kan umna tieng tieng mi zuiin rawng ei bawlpui a, a tawpa DTH a zu thaw a, rawngbawl nuom mi tak a ni ti kha sap hai an lo hriet a. Chu zoa chun ei man chen hung service hnunga khan an ko thlak nawk a, USA-a MTh an chuk an. An chuk zo khan, India rama Presbyterian Seminary Dehradun-a khun Vice Principal-in a um ta. Nina kha hung ṭhang naw sien, iem a chang ding, aw, teacher khawm a hmu ding ti ding. A mak khawp el. Ang khan tu a pension ta, a nu pa pan. Tuhin Bangalore-a um nawk a. An pension an zu um el ding ka sawn chu. A hming ka zuk hriet ta naw nih. India rama Reformed Presbyterian Kohran kha po po inthlungkhawmna kha, kha office-a khan a thawk a. A ṭam khawm um naw, mi an um naw bawk a. An mi ti ta, hei an mi fel a, kan awl an in ta. A mak te aw, ti ding an um a. Chun Meitei lai kan um lai, tlangval pakhat Jugeshwar an ta. Fahra, a nu le khawsa. Pawl li chen an chuk a, a tawpa an harsa bawk leiin Naga hai an umpui a. Naga hai an umpui ramhnuoia zawng vengin an sie a, Kawlbing loa. A ni dan tak chu zawng le mihriem kara mi ti ding niin ka hriet, Jugeshwar. Chu ngai thawk chun Pathien a hung hmu a. A hung ṭha khawp el a, testimony ṭha deu a nei a. Iengti le iengti am a ni ka kuol a hung vak lut ve a. Zirtirtu damin kan sawr a, ang khan Bible inchuk kha nuom em em a na chu class 4 chen chau. A phur em em a, a na, iem a ni pek inchuk dawk ka de ta, a lam man ding kan zawng a. Hieng lai, Churachandpur, Murte te chen kan tlung. A tawpa a zu thaw a, Berean Baptist Bible College, Bangalore-a khun. GTh an pek a nih, kum li zen zawn zu um a. Ka kuol a um um kha tawpa an chuk pei a, exam pei le matric a pass a. Pass phingin, BTh le zu thawng ka de ta. A lut nawk a. Thaw naw tia, mi a zo sa deu vong chu. Matric a pass naw lei khan BTh an pek naw mei mei. BTh a zu ni ta. Kha khan ka kuol a bawk a hung a, kan inthlawp a, Rengkai kan um le um. Phaienga kan um le um, Imphal-a kan um le um. Kha khan kan kuol a, kei khawm kohran thar suol le ringna lut kan ni bawk le, kan harsa ni chu. Kan harsa a chu ama khawmin phal ma din phalam thei lo. Kan nu kawl hin, nute, ei hringna tawk char char ei fak a ni maw ta. Chuong chara chu kan fak a ni reng a. Mi pela um tawk a um kha. A tawpa. Tawk ro, an chu ka private in BA zo ta. Chu phing chun. Tawk ro, BD amani BRE man la zu thawng ka te ta fe lo ka Bangalore. Kum hni kum thum a zu um a. BRE a hung zo lo ni. Ei rap tak ni. Chu hnu khawm chu thaw nawk a, BD a zo nawk a. Meitei lai khin rongbawla kan inthlawp a, mi huoisen tak el. Meitei Christian ka hmu chu zuk e sawn le ka huoisen ka la hmu tak a. Imphal khawlai nu kawtthler khawm chu hril ngam a. Min an vuok tel dim aw ka ta. Jiribam a inthawka Imphal chen Pathien thu a hril tluon super a Meitei ro. Meitei thal nin ka hre ta, passenger po po kha. Ana chu, ina ka han lo chuong dia panga vel. An vuok el dim ka ta, pakhat lem chu a ban a hung man a. Peng, peng a, nui sur, Pathien thu a hril lo pei a. Imphal a ka dang tum a station a. Naga khan chibai an hung buk a. Meitei ka sawn khan Naga an lo na. Christian ni maw lawm pa um ten tan hung chibai a. Kha pa kha. Kei sin dang dang ka thaw man. Meitei la rongbawl kha fe pei a. Ka sa. En le ka sa i ti Christian seri maw. Ka sa la, oh. Kha khan director a chang an ta, oh, ka ti. North East pumpui hi la ti ring ka hwa ti um zet a, Imphal a um naw. Mihriem le zawng kara ka ti khu chu a ni char. Khu chu North East a, a ropui taka thang naw. Ei ma. A dang dang in ka hau el, story ka hau a. Kum hmasa ka lai khan a aw khawm hre lo, ke le Zaima Long kuau mei mei. Rongbawlna kan ta nei na hung ring thar. Hla ka zuk sak vel ding a nih a. Lawmum ka ti a, vawisuna program ei han hmang hi ropui ka ti em em el a. Lawmthu hril dan ding chu ka thiem ṭhak naw a, amiruokchu kan sum zo naw ka hung ngir a. Thil a thaw reng reng hin kum tinin eini hmeithaihai hi min hmai naw a. Hmeithaihai hmangaina lungril a nei dan hi ropui ka ti em em a. Pathien a inthawk naw chun a thei naw a ni hienghai hi. Pathien nei lo tuhai chun hmeithaihai enga khawm an ngai nawh. An mi hmusit em emin ka hriet a. Amiruokchu Pathien neituhai chun hmeithaihai hi an mi hlut a, an mi hmangai em em a. Hmeithai khawm kan ti naw e keini chu. Intin a mi baby ra sun khan a ti kha. Leng a ti. Krista mo dinghai ei ni, ei ni. Chuleiin chun Pathienin ei pasalhai mi lak pek pei a na, mo dinghai ni leiin. Chuleiin chun lawmum ka ta, vawisuna program ei siem hi. A tuhai lawmna ran dam an that a. Eini khawm ni lo, kei khawm ka zu inngaituo a. Iengkhawm ka ni naw ve le cross lu hung ngei ngei ro dam in han ti kha. Ropui hi ka ti bek bek a. Ka lungrila hin mi chu hre thim la dun la. Lawmna hin ka sip lim a. Christmas le kum thar hai han hmang a. Sam ziektuin a lo ti ang. Aw ka hringna Lalpa chu inpak rawh. Ka sunga um po po hai Lalpa chu inpak rawh ti hi ka lungrila a um ngat ngat a. Lalpa inpak naw chu thaw ding ka nei naw zie. Ka thil tuok hai, mi min hmangaina hai, sung le kuo hai, an mi hmangaina hai po po ka zu ngaituo hin. Hmangai tlak khawm ka ni nawh maw. Amiruokchu mi min hmangaina hai, Pathien malsawmna ei dawng hai hi ropui hi ka ti a. Chun Sir Domi, Sir Sumlal khawm hi ka zu en, ka zu en a. A hringna te hi, hieng ang lawm lawma hmangaina ngilneina hai a zuk nei thei hi Pathien a inthawk a ni ti hi a chieng em em a. Hi lei hin malsawmna a dawng nasa em em a, tute han ngaithlak tak angin. Sir Sumlal chau khawm ka ta, Nu Parkung khawm hi inhnar a um, entawn tlak a ni ka ti ni, an pa a thlawp thiem a, ama khawm. Chuleiin chun Pathien malsawmna hi a let tam takin an la dawng pei ding a nih. Ka ditsakna ka zuk inhlan ni raw se, ka lawm e. Hi hriet tangin Pu Sumlal hi Tikhua Hmar hai hin ei phak cheu cheu naw ning ka hriet. Mi tam takin vawk ei vai a. Christmas ding sawm ei nghak hlak a. Iengtik am ei zawr, ka zawr thei ding tiin ei zawr a. Amiruokchu ama hi, a vawk vai hi zing tin deu thaw ka phone hlak ang a. Ka phone reng reng hin sawm tieng ka um vawk bu pe ding hi a ti zie. Inrim takin sawm tieng vawk a vai a, a hang pui ding hi. Mi hi zat a kona khela ngai naw tieng ngai naw la, meithai pasal bo ta hai, pahai lo lemsan ta nuhai. A hang hriet rong rong a, a hang ko khawm a. A vawk vai lai inro tel lo a, zawl le ruolhai le, sung le kuohai hi ko khawm a. Thil hang thaw hi, meithaihai hang hriet rong rong hi Pathienin a let tamin malsawm ngei ngei ti hi ka zuk ringpui a. Chuleiin chun entawn tlak a ni a. Keini hi taka inthunghai hi Pu Sumlal hin Pu Elvarte zawl a. Keiin zawlin ka man nawk bawk a. Keini pathum hi in mi hrietpui naw a chu, lungril ruk taka tuhai nautehai chunga mitthli hlak, mitthli ṭil hlak kan ni a, kan tuor. Mipuiin in mi hrietpui naw a. Amiruokchu keini pathum hi ruka hang chen kha lungril ruk taka, lungril inrima nautehai le mohai chunga rit tak lo nei kan ni a. Keini po hi kan inhre tawh a, midang chun mi hrepui naw ti ni va. Amiruokchu vawisun hin ama khawm hieng ang malsawmna dawngna chunga hin thil ka thaw ding a ni ta. Ni khat khan mi hung pan a, conduct khawm conduct la. Chun nauhai hi iengtin am hmalai khan pat sum lawm inentirnan nautuhai kut ring an lo inbuntir hlak a, a ta mi hung indawn a. Chu khawm chu vawisun hin a thawpui ding a. Tulai rama chu ei la thaw ngai naw a. Aman a hung suklang nawk hi lawm um ei ti a. Vawisuna a thil thaw hi iengtik lai khawmin ei theinghil ei ring naw a, a ropuiin a hlu em, a hlu em emin ka hriet a, ei phak naw, ei tluk naw a ni ti hi kei a khawm ka man chieng a. Chuleiin chun entawn tlak a ni ti hi vawisun hin ei hang hril nawk sien a. Chun unaunu Lalringzo um chun a ke le hun tawpa hla sak dingin ei ko nuom a, tuhin hun nei ding dang, thil ding dang a um ta naw chun a in neitu nu Pi Parkung lawmthu hrilna program hin a hming um a, ama hi hun lang pek ei ti tuhin. Vawisun hin lawm ka ti bek bek a, kan thil rawt hi kan infielhai mi hung pek naw inla chu kan mualpho der ding a na. Amiruokchu kan fielnahai in mi ngai poimaw pek a, vawisun nia. Hi hi kan thil buoi, kan thil rawt khawm hi a puitling thei chau a nih ti a nih. Kan lawm tak zet a. Kan fielna cheu hai mi ngai poimaw pek. Pathien zarin hun ṭha Lalpan mi pek a, vawisun hin sukpuitling theia um hi kan lawm tak zet a nih. Hungtuhai po po chunga lawmthu tharin ka lang hril ni raw se. Chun fak le dawn hi kan hang buotsai a, an hnik tam, an hnik naw tam, lawm taka mi pilpui seng dingin Pathien hmingin ka fiel tak zet cheu a nih, ka lawm ie. Awle. Ei hun hi ei suktawp ding a ni ta. Ruoi inhlanna Pastor Lalringmawi ei ko hmain, unaunu Lalringzo hla sak dingin, Pathien chawimawi dingin lang ko nawk ei tih. Hla sak dingin ruotin ka hei um a chu. Hi hi hun hi hung inchu lem lang. Vawisun chu Pathien inthawkin thu tam tak, tuta camp kan RPC-in an buotsai khan inhmusuok tharna, insiem tharna tam tak ka dawng a. Chuong lai chun hmahai khan chu hlain a mi biek hlak a. Vawituk kha camp kan nei hun ruok khan chu ka thaw ding le Pathien thuin a mi pawl rawn lem leiin, vawitukin minute 2 mani hung hril lang. Pathien ropuina dingin kei khawm Isu Krista thisena sawpfai ka ni zie kan hriet chieng chau ni lovin, nitin hun ka hmang a, ama dam ka maksan a. Amiruokchu Calvary Cross kha a lo hmel mawi naw khawp el a, Calvary Cross kha. A background ngaituo lem chun hmusit um, sex symbol le miin a en khawm an en pei lo kha ka Lalpa tuorna a ni tlat a nih. Isu Krista tuorna a ni tlat leiin kha kha hnungzuitu ding ka ni kha kan hmu suok thar nawn nawk a. Chuleiin thaw ding hi ka lungrila hin a tam em em a. Chuonghai ka lungrila thaw ding le maksanna ding ram a mi Pathienin a mi hriettirhai chu nangni khawmin mi lo ṭawngṭai pek dingin kan fiel cheu a. Chuleiin ṭawngṭaina tlawmte nei ka tih. Lalpa ropui le inzaum, i ropui zie kan puong seng naw laiin nang le nang i hung puong nawk hlak leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Hi huna hin hla sak dingin fielin ka um a nih. Amiruokchu Lalpa, Calvary Cross-in a mi them leiin ka umpui ṭawk ṭawk thei nawh. Chuleiin Lalpa, nangma hin mal hung sawm dingin ka fiel che. Kei hi ka lo fel taluo a, ka lo ṭha taluo leiin cross ka maksan a. Amiruokchu Isu Krista ruok chun an i hmu pei naw tak le tir tak um an i nga tak kha Chelsea maw. A ropui ka ti taluo a. I mi hriettir lei khawmin i hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Vawisun hin ka Pu Sumlalin hun a mi pekna le a thil tum tak a tuhai ta dinga hun ser a siem hi nangma hrietpui ni ngei a nuom a nih ti hi ka ring hla naw a. Testimony le chanchin an rawngbawlnahai tam tak rawngbawltu puitlinghai inthawkin ngaiin le hriet dingin a um a, mi inchuktir nasa em em hi mipuihai ta ding khawma malsawmna pakhat a nih ti hi kan theinghil lo dingin kan puong nghal a. Chu el bakah a tuhaiin an hriet dinga a i nuom anga ka ring chu Pathien nghatsan lova ama ta dinga inhawi chenna dam, hlimhlawpna dam, sum tam tak dam maksan dingin chanchin ṭha an i ring theina dinga a buotsai niin ka hriet leiin i hming inpakin lawmthu ka hril che. Iengkim i ta dinga ropui, nangma ropui tak ni dingin an hung inhlan khawm ka ring bawk a. Chuleiin kan inhlan thar nawn nawk che, ropuina hung chang dingin ka thuhril inthawk dama chite bek mal i mi sawm pek thei dingin ka hung fiel nawn nawk che a. Ka chunga khawm i thu le hlahai, i thu le hla le thil thaw ding le ka maksan ding ram hi Nangin Lalpa, intik lai khawm min hriettir dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan che. Lawm um. Tuhin ei hun tawpna taka dingin mipuiin hla sak chuong ta loin Pastor Lalringmawi lam peng ei ṭawngṭai. Ei ruoihai Pathien kuoma inhlan ei ti ai. Lalpa kan Pathien chungnung tak, hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawisun angin hun ṭha lawm takhai mi buotsai pekna chunga kan lawm em em a, kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hun hin kan unaupa Pu Dominic, nangma malsawmna dawnghai, pu le tehai, Lalpa, lawmthu hrilna program hai dam siem theia nangin mi hang buotsai thei dinga ngaituona lungrilhai nangman in nei tir a, lawm kan ti a. Chu malsawmna ruoi le chu malsawmna program hmang ding chun i khuo khawtlanga ruol le pai dam, u le nau dam le meithai ka ni tihai vawisunin a program hmangpui ding le a lawmna siem hrietpuina le lawmpuina nei dingin mi kei khawm a. Kan hun nangin i mi hmangpui a, tawp tienghai kan hang pan thei leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisuna program a siemna san tak hi nangman thei pek naw la. Nangin rim in ning a kum a, a tu le tehai nangin thar takin i enkawlna, i umpuina indawngtir ding lungsietna kan nei che. Vawisuna malsawmna dawngna leia lawmthu hrilna ruoi ei buotsai, fak dawn siema umhai po po nangin an thieng nawna i mi sukthienghlim pek la. Hieng kan ei fak mek hi nangin fatuhai kan rengin malsawmna ni ang taka kan taksa hriselna dam, hrat nawnahai sukhratu dam, Lalpa, chuongchun kan ringna kan fena meka kan kalchawinahai ang sukhratu, kan thlarau ta dinga chawmna ṭha hung ni theina dinga hi kan tlai thleng nangin mi hrietpui a, fakpui a, mal mi sawm pek dingin Lal Isu hmingin lawmthu ropui i kuta kan hung inhlan che. Amen. Kut sawpna kha saw sikul po tieng san a um a, a sunga hin dawn thei. Saw lai san kut sawpna hand wash khawm a um, chun a sunga umhai hi dawn thei. Kan nal naw dan. Oh, zaro. So. Hi an bui lai nal lem. An in post ding ti vel rung hi nal lem. An unau, an unau. Ani. Feeling sai. En ro ma, en ro. Clear mo. Asmet. Emma, are you ready? Are you ready? Emma, come here. Thaw, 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 zero. Oi, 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 a nawr a hoi ta naw sa ma, hmel ṭhat. Smile. Smile. Khawm ka tipai ka, ka pencil zara ka. Babe kurpina tinjon. Kaman za pas. Khawm zo te, Valley View ti khai ka. Mulai, an to ka ngai ka. Mulai an to ka hung ngat an ni ni. Lang naw ve le ta.